Wi tid i d-ittwalin TQ5, twalam-d akk tasgit-nni i d-giɣ ussan yezrin akked yiwen n Uqbayli, umi semmaɣ X n taddart Y, i ɣ-d-issawlen si tmurt, waṭas ilḥa wawal fell-as, waṭas i tt-iwalan, waṭas i ɣ-d-issawlen, i ɣ-d-isnemmren, wakken ad qqaren, a wi yufan ad ɣ-tawim tidwilin am tigad-agi, wakken ad tekkes la psychose, lxuf, rrehba i d-sekren ar Yiqbayliyen, Iqbayliyen d imezdaɣ, d aɣref, d aɣref yesɛan tabɣest, yal aɛdaw qublen-t, am nitni, am Imaziɣen, iɣerfan imaziɣen nniḍen, taggara-agi, ad nettwali belli bɣan ad ten-rren d imugad, ad ttaggaden lexyal-nsen, lɛebd-asen aṭas n tkerkas n txiddas i ten-iǧǧan, wa yettaggad wa, annect-agi d ur ara ad ikkes. Ilaq ad tesɛum tabɣest i wakken ad d-seknen, ad d-mmeslayem ɣef lecɣal-agi, nekkni aql-aɣ dagi i wakken ad nmuqel amek akka ad d-nerr Aqbayli akken yella d bab n tissas, d bab n tirrugza, u ad yuɣal, axaṭer tura tawaṭṭfa tsawent kan i ɣ-ṭṭfen si 62, ṭṭfen-aneɣ kullec i ɣ-ǧǧan am akka, wa maca kullec ad ibeddel sya ɣer zdat, ur tettɣimi ara taluft am tagad-agi, wa s-iniɣ tanemmirt. Tanemmirt i yal yiwen i d-issawalen neɣ i d-ittarun, i wakken ad d-fken tabɣest-nsen, tanagit-nsen, maca s wudem uffir, maca mačči d yiwen, ur nezmir ad t-id-nesken yakk, ad d-nesken kan wigad i yesɛan akkaki ad d-meslayen d'une façon structurée. D acu akken nettnadi nekkni, xaṭer ur nezmir ara kan akkaki kan, menwala ad s-nefk akkaki ameslay, akkaki kan yiwet tnagit tamecṭuḥt neɣ tayeḍ. D acu akka i yeddan, llan kra nniḍen sɛan tabɣest i wakken nnan-ak ulac tagdi, ula qqar ad neffer, axaṭer mačči d wigad yettakren, d wigad i yenɣan i nella, d wigad ad d-nini tidet. D acu akka i d-iwwin ad nebgi akka n wass-agi, ad wen-d-nawi d win ad d-iseknen udem-is, ad d-yinin isem-is, ladɣa d yiwet n taddart i yellan gar tuddar timeqqranin n tmurt n Yiqbayliyen, akka i d-qqaren Taqerbust, Timizar, Tawrirt Meqqran, d tlata tuddar timeqqranin n tmurt n Leqbayel, waki si Tewrirt Meqqran, si Larebɛa n At Iraten, Mass Mhenna Mamri, ma iniɣ azul fell-ak. Azul a Mass Racid, azul akk fell-awen, ay atmaten, a tisetmatin, anda ma tellam, anda ma tellamt, ama dagini di lɣerba, si lebḥer ar dagi, ama si lebḥer akkin, ama di tmurt n Leqbayel. I tikkelt nniḍen, atan uɣaleɣ-d ɣur-wen s wawal di tilivizyu-agi n TQ5 akked Mass Racid At Ɛli Uqasi. Tanemmirt-ik a Mhenna, mi tqebleḍ tinubga-nnek, imi ɣ-d-tessiwleḍ wakken ad d-tefkeḍ tanagit-ik, acku keččini yakan deg uẓeṭṭa n tmetti yeṭṭuqqet wawal, yelḥa wawal fell-ak, wa ak-nini tanemmirt aṭas, aṭas mi tesɛiḍ tabɣest, tenniḍ-d ayen yellan. U daɣen tqesdeḍ daɣen i TQ5 wakken ad d-tiniḍ ayen daɣen izmer ad t-id-tiniḍ ugar. Ihi ad nawi ameslay nekk d Mhenna Mamri ɣef wayen akk icudden aseqqamu-agi mu neqqar comité de village n taddart-is, Tawrirt Meqqran, akked taluft n les caméras, les caméras i d-sbedden dinna, d amezruy n wannect-agi, ad nawi akk ayen icudden ɣef usefrek, amek ileḥḥu useqqamu-agi mu qqaren comité de village, ad nawi ameslay ɣef imeḥbas, aṭas n temsal. Qbel ad nebdu tadiwinit akked Mhenna Mamri, ad ɣ-d-yefk tanagit-ines, a wi yufan ad nissin d anwa-t Mhenna Mamri. Isem-iw Mhenna Mamri, d isem unaẓur, isem-iw n nnekwa Muḥend Waɛmer Mamri. Akken i d-nniɣ di les caméras nniḍen, bɣiɣ ad t-id-rreɣ ɣer zdat, belli kini sɛiɣ taɛkumt ɣef tuyat-iw, nekk d gma-s n ccahid, u fkan-iyi isem-iw asmi yemmut gma. U baba d yemma d imjuhad. Ur zmireɣ ara ad leɛbeɣ s yisem-agi n Muḥend Waɛmer, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ kan akkagi ayen ur nettɛeddi ara di tewwurt neɣ tikerkas. Ɣur-i taɛkumt. Ɣur-i d lwajeb bac ad hedreɣ anda nekkin aql-i dagini di lɣerba ɣef wayen iḍerrun f lbaṭel, lbaṭel ameqqran ala ttɛicin wat taddart-iw. Aseqsi kan amezwaru, a Mhenna. Twalaḍ, teẓram d akken taddart-nwen teččur d les caméras, yeṭṭuqqet wawal, meslay, tensiḍ fell-as aṭas, aṭas. A wi yufan ad d-teḥkuḍ amezruy n taluft-agi, a Mhenna. Asmi d-tebda, ur nwiɣ ara meḥsub ad d-taweḍ taluft ar dagini, anda nekcaf, anda leǧnas akk ad ttmeslayen fell-aneɣ. Lukan dgi wigad-agi i isemman iman-nsen comité de village, nnan-d abrid n ṣṣwab di tazwara, nekkini ur yelli ara di lbal-iw akk wannect-agi. Imi akken i s-yenna, greḍ ifassen-ik di rryac, tura aql-aɣ telḥa taluft mliḥ, mliḥ, tewweḍ même affaire internationale. Ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Di tazwara, ahan dagini irkel ɣur-i lekwaɣeḍ, irkel ayen ad t-id-xedmeɣ di Facebook, ayen akk yellan, la déclaration, ḥetta dak dagini, s la date-nsent, s ttfaṣil, akken qqaren. Di tazwara, le 21 avril, mi waki d-bdiɣ, même uqbel, Meslayeɣ akka akked les citoyens n taddart, sliɣ akka kini placin les caméras di taddart, acu les caméras akka qqaren f imakaren. Bon, ur ẓriɣ ara belli tettṣaṣa, tenger taddart seg imukaren, i wakken ad as-d-awin les caméras ad ɛassen fell-asen. Ur yettɛedday ara tikerkas akk, ur yettɛedday ara di tewwurt n lekdeb yecban wagini. Bdiɣ akka akked kra les citoyens, acu les caméras, kra wi k-iqqaren nekkni nebɣa-tent. Meḥsub akka, stamnen-ten. Llan widak s sser, nnan-ak a wlidi, kksen sser fell-aneɣ. Ur aɣ-cawren, ur qrib, ur ɛla ḥal, nekker-d almi d-nufa les caméras zerɛet. Uma zerɛet di sin imeḍqan, yella yiwen umḍiq neqqar-as Ṭraḥi, din i ttrusunt tkeryas, din i ḥebbsent tkeryas, din i yettili ssuq akkagi n ddurt tikwal. Dinna tzemreḍ ahat lekdeb-nsen ad yesɛu akka ciṭuḥ n tewwurt. Meɛna deg uɛfir, di la place publique, la place centrale, talemmast n taddart anda ttnejmaɛen wat taddart, anda ttɣamin tijmuyaɛ, ẓer taddart amek, ur d-yewwi ara la caméra dinna, ulac d acu ara akren medden. D iblaḍen kan i yellan. D tiseddarin akked iblaḍen, ulac d acu yettwakren. Donc, iban nniya-nsen bac ad ɛassen ɣef lɣaci. C'est un projet expérimental n l'armée, bac ad walin amek yetteddu, amek ileḥḥu, cwiṭ cwiṭ. Sin akkin, nniɣ-ak, asmi d-bdiɣ akka s ṭṭub ɣer lxaṭer, taddart ur d-rrin ara. Lkumiti-nni wigi akka yesman iman-nsen comité de village, ur d-rrin ara, yerna lliɣ yid-sen en lien, zemren ad yi-d-siwlen, zemren ad yi-d-ceggɛen, zemren ad yi-d-arun. Tewwet tsusmi. Xaṭer ur sɛin ara lḍer, ur sɛin ara ttesriḥ. Lukan ad d-mmeslayen ɣef les caméras-agi, mer ttafen ad ɣeṭṭin kan liḥala, ad temsusam ddeɛwa. Sin akkin yiwen n l'association-agi, yettxelliṣ la cotisation-ines, yettekki, ɛedleɣ akka ciṭuḥ yid-s zik zman, asmi nxeddem akka lpulitik-nni di l'RCD, yerra-yi-d. Yerra-yi-d, atan dagini les copies n wayen i d-yenna, yenna-k a wlidi, yehwa-yak kan tesmureḍ taluft, ulac deg-s, wihin tihin, i d-iqbel ara. Nniɣ-as a wlidi, ay argaz n lɛali, mačči d taluft tamecṭuḥt, aql-i dagini nekkini di lxedma-inu dagi di Fransa, je suis un éducateur, d amḍrebbi, kra t-id-nini s teqbaylit, xeddmeɣ dans des projets de prévention akkagini, yiwen ubrid nexdem sur un projet de prévention de caméra, oh, il y a tout un cadre. Mačči wwet-it kan akka tebzeg tiṭ-is. Tewweḍ même bac ad tkecmeḍ di les fichiers-nni, il faut un magistrat, ilaq tout un cadre, ilaq une réglementation, ilaq les pouvoirs politiques ad qeblen, ilaq lɣaci izedɣen dinna, même dagi di tmurt n lɣerba, di Fransa, ilaq lɣaci izedɣen din, parce que c'est public, c'est pas privé. Mačči zdat uxxam-ik neɣ deg uxxam-ik ara tweqmeḍ neɣ di tḥanut-ik. Même dinna yella un cadre, ilaq ad tdemandiḍ l'autorisation. Mačči kan akkagini ad tettficiḍ la vie privée n lɣaci, tilawin n yergazen, arraw-nsen, imɣaren, ur teẓriḍ anda ddan les fichiers, ur teẓriḍ sani ruḥen, ur teẓriḍ d acu ara xedmen yis-sen. Non, tagi-agini ur t-iqebbel ara leɛqel, mi hwa yak. Sinna xedmeɣ, mi mjadaleɣ akka akked le membre-agi-nni ceggɛen-t-id, parce que ad yid-s ur d-iqenneɛ ara. Yenna-yi-d, nniɣ-as, bon, atan akk dagini, l'historique yella dagini. Umbeɛd nniɣ-asen-d a wlidi, tagi d lexdiɛa. C'est une traîtrise, c'est une traîtrise. Dagi tbeggnem-d iman-nsen, vous êtes des traîtres. Vous êtes des KDS, comme on parle, les KDS. Asmi d-bedreɣ awal-agi, nǧiɣ-ten-id, dɣa imir-nni ndehhen-d. Ndehhen-d imir, neṭqen-d, xedmen-d une déclaration incendiaire. Sbabben-iyi akk linat n ddunit, ɣlint-d fell-i rregmat, ɣlint-d fell-i, sɛan akk imeddukal-nsen, akk rreḥba-nni irkelli i sen-ittezzin iqeffafen-nni-nsen irkelli, ɣlin-d fell-i s rregmat, wihin tihin, iǧal akka. Asmi d nekkini, zemreɣ ad iniɣ wwiɣ-tt-id i yixef-iw, akken i s-yenna, ulac aɣilif. Bon, nǧiɣ-ten-id, nnan-iyi-d, f les caméras, walu t-id-nnin ara, da, rien. Silence total. Qelben-tt akken nniḍen. Wwḍen même anda i tt-sxedmen-tt, d la famille, iriɣ di la tafsast, ad d-yekun unsar imjuhad, wihin tihin, bɣan ad tt-sxelṭen. Akken i s-qqaren s teqbaylit, bɣan ad créer une affaire dans l'affaire. C'est-à-dire, bac ad ɣeṭṭin l'affaire n les caméras, ad créer une affaire dans l'affaire, atan yexdem, nniɣ-asen-d a wlidi rǧaw. Rriɣ-asen-d s ttawil, bien, public. Mačči d tiwaculin i d-qesdeɣ, nekkini ttqadareɣ tiwaculin, ttqadareɣ idammen, ttqadareɣ cerken akk idammen di taddart, ce n'est pas vrai. Nniɣ-t-id, texdam laman n taddart. Ma iruḥ yiwen ad d-issufeɣ argaz seg uxxam-is, ad s-yini thedreḍ di lqahwa belli d ljiniral Ǧebbar i yessenkren times deg winnat, yya-n ad k-awiɣ ɣer ɣur-s. Ad s-d-tiniḍ akka s udem-is meskin, argaz ad yeɣli, ad yettɛeṭṭal ssmaḥ. Argaz-agi-nni, il fait du comité de village, il est au service de qui? Yella ixeddem i taddart, neɣ ixeddem i ujiniral-agi, ɛemmi-s-agi? Ilaq ad nẓer. Ma d yella ixeddem ɣef taddart, u yelḥa ad yesqerqir at taddart, d acu d-tennam ɣef ɛemmi? D amek, ur nefhim ara mliḥ, Mass Mhenna Mammeri. D ɛemmi-s n Général Mhenna Ǧebbar? D mmi-s n gma, d mmi-s, c'est un cousin à lui. Wagi n Ǧebbar Samir, aki yesbedd-it-id mmi-s-agi, le général-agi. Il fait partie du comité de village, il fait partie du comité de village. Netta le vice-président, netta d kullec di taddart, netta d kullec ass-agi. Netta gar tacciwin, semmeḥt-iyi, netta d acikur n taddart. C'est le shérif, voilà, d Zorro. Akken i s-ixeddem ad iconvoquer medden, c'est la terreur, yessam la terreur di taddart parce que yewwi-d llzem n ɛemmi-s, aɛesker, et cetera. Donc, wagini yewweḍ-it lexbar, parce que sɛan les mouchards un peu partout, belli meskin di lbar yeswa tabyart neɣ snat, ur ẓriɣ ara, yenna-d medden akk ttmeslayen, mačči ala wagi. Leqbayel akk merra ad ttmeslayen belli timessiwin-agi d lɛesker t-id-yessenkren. Mačči ala wagi meskin i t-id-yennan. Yewweḍ-it lexbar, iruḥ yessufeɣ-it-id, yenna-yas tura ad tedduḍ ad k-awiɣ ar ɛemmi, ad s-d-tiniḍ akka zdat-s, argaz meskin terkeb-it tergagit. Ce n'est que, wagi, ce n'est que ciṭuḥ kan akka, wakken ad teẓreḍ. Nniɣ-as d tagi d lexdiɛa. Mačči d lexdiɛa, texdeɛ idammen neɣ imejwar, moi je n'en ai rien à faire. Bon, c'est pas ça. Txedɛeḍ taddart, txedɛeḍ laman n taddart. Xaṭer xas akken tusiḍ parachuté, tu n'es pas élu, c'est faux. Tu es parachuté, mais quand même, tesɛiḍ quand même un devoir moral envers le village-nni que tu es censé soi-disant représenter. Non seulement un devoir moral envers l'un des plus grands villages de la Kabylie, Tawirt Meqqran, mais aussi un devoir moral envers Larebɛa n At Yiraten, i yettwassnen deg umezruy. Nettat i d tamḥaddit, nettat i la protection de la Kabylie. Ami teɣli Larebɛa n At Yiraten, i teɣli Fransa, i tekcem Fransa ar da tmurt n Leqbayel. Donc, il y a tout un héritage historique qu'il convient de conserver. Et l'image de Larebɛa n At Yiraten, a Mhenna, non? Yerbeḥ, d awal lɛali, a Mass Racid. Annect-agi, en delà n taddart akked lɛerc-ik akked tamurt-ik, tesɛiḍ un devoir, tesɛiḍ lwajeb. D lwajeb-ik ad tdafɛeḍ, ad sen-tekkseḍ lxuf. Ad tekkseḍ lxuf i wat taddart-ik. D lwajeb-ik i wakken ad tiliḍ ar tama-nsen. Mačči ad ten-id-tessufɣeḍ, ad ten-tesqerqireḍ. Acu takinna taki? Wigad akka ttfonctionner, c'est comme les tontons macoutes-nni, le Haïti en 58. Kif kif. Exactement, c'est comme la SAS di ddewla-nni n Fransa. C'est comme les tontons macoutes. Sbedden-ten-id lɛesker. Wagi, zwareɣ-ak-t-id bac ad teẓrem belli wigad-agi ur sɛan d acu lɛalaqa sɛan akked taddart, akked lkumiti, akked lmeṣlaḥa n taddart. Sbedden-ten-id lɛesker i wakken ad ssiwḍen yiwet tɣawsa, une mission. Ils ont une mission. Ad ak-d-kemmleɣ. Ur steqnaɛen ara s winna-taki i d-rran, rran-iyi-d, qebleɣ, bon, ur qbileɣ. Ruḥen convoquin-d axxam-nneɣ. Convoquin-d weltma. Ur tettsetḥim ara, convoquin tameṭṭut. 57 sna. Acu ara wen-d-iniɣ? Si melmi akka, lukan au moins tesɛam tilawin, lukan xerṣum tajmaɛt-agi-nni, wigi-agi mu tsemmam tajmaɛt, vous êtes mixte. Tella tmeṭṭut gar-awen, tconvoquim tameṭṭut. Nesɛa lɛaddat s Leqbayel, a ssiɛqa lmumnin. Aw, acu ara wen-d-tini tmeṭṭut fell-i 21 sna ur yeẓri ara? Ur steqnaɛen ara tameddit-nni, l'après-midi-nni, convoquin-d atmaten-iw. Si. Daɣenni, sɛeddan-ten di tɛeṣṣart. I leɛnaya Rebbi, mi ara k-id-convoquin, ad k-d-inin, gma-k ad nruḥ ad t-nezlu di Marseille. Monsieur Djebbar Samir, et ça c'est très sérieux. Akka d asawen, je prends à témoin le public le plus large possible, et je le dis en français. Monsieur Djebbar Samir et son comité m'ont menacé de mort. Yenna-yas ad ruḥeɣ ar Marseille, ad t-zluɣ s ufus-iw. Un comité de village qui menace de mort. Yerna, il se trouve qu'il y a des amis qqaren, ah, nekkni on est neutre. Ɛni acu ka xedmeɣ, acu ka xedmeɣ, aytma, atan yecceḍ-iyi-d wawal, a sidi, nniɣ-d ur d ṭṭriq. Ahat ur d-tewwi ara tababat. Condamné à mort. As-qqaren il est du MAK. Aḥeqq Rebbi, ma lliɣ le MAK, tura aql-i je suis du MAK. Refdeɣ takarṭunt bac ad sen-sbeggneɣ ce que c'est qu'un homme libre. D acu d amaziɣ? Ur d-nni-yessigden meḥsub-it, as-qqaren c'est un terroriste, le MAK. Imi ur lliɣ ara tura lliɣ-t. Aha, wihi, alma ki awen-yehwa. Zik j'étais sympathisant. Umneɣ s timunent n tmurt n Leqbayel, tettalaseḍ-iyi. Pourtant, Mhenna Mammeri, atan Ferḥat yezga yeqqar-d anda ma yedda, il est reçu par l'Assemblée fédérale canadienne, et il a toujours dit, on est un mouvement pacifique. Mais pourquoi c'est pas toujours l'idée que le MAK, un mouvement terroriste, ça, c'est pas vrai. Il n'aurait pas été reçu à l'Assemblée canadienne fédérale. Hada terroriste d win i d-yettconvoquin des innocents, ad yessekcem fell-asen lxuf. Un terroriste d win yettnadin meskin ɣef les gens ad ixedmen, inat-inu di Facebook, ils ont relié, inat convoquin-ten-id. Amek ara treliyem lehdur n Mhenna Mammeri? Comment ça? C'est incroyable. Bac ad kecmen dans l'intimité, yewweḍ-d kan lɛibad-agi kecmen ar wusu n lɛibad. kecmen-asen, irgazen s usu-nsen. Ma ad convoquer argaz, ad as-tiniḍ, ad terriḍ di la page-nni n Facebook, na tu as relayé na Mhenna Mɛemmri. C'est incroyable, anda tewweḍ. Même di ddula-nni plus obscure, ddula-nni n listiɛmar, ur newweḍ ara à ce niveau d'inquisition, à ce niveau de fascisme. Même les fascistes, les Italiens, ur xdimen ara annect-agi di les Juifs. Wigi akka xedmen-t di taddart-nsen, ttewḥid-ik a Sidi Ṛebbi. Yella wamek ara tesseɛṣaḍ, mais je sais pas, moi, nekki ur fhimeɣ ara amek lɛibad msakit. C'est malheureux, c'est malheureux. Tudrin akk n Leqbayel, ladɣa taddart-nwen, Tayt Meqqran, tuɣal teččur d les indicateurs, teččur d imucaren. Mačči ki iga uqbayli, hein, c'est malheureux. Ad t-id-sfehmeɣ ar zdat, mazal awal ad t-id-nawi, ad nuɣal ɣur-s. C'est le népotisme, ad d-tawiḍ amek yeɛni, ils ont pu jouer msakit i lɣaci cwiya d nniyat, sur le sentiment familial-nni lɣaci, alors que nuhni, la famille, wallah, ma celgen deg-s. Ma celgen deg imeddukal, ma celgen. L'essentiel, c'est leur mission. Ils font feu de tout bois. C'est un projet, ɣur-sen la famille est un moyen. Imeddukal, ce sont des moyens, et c'est tout. C'est un iles, ils sont formés. Akka amek heddren, amek ttblufin, amek ttheffifen. Ẓer acu d aheffef? Yekka-d seg wawal lehyuf, lehyuf, c'est les drogues. Parce que bnadem qui est drogué, yettwali une autre réalité, autre que la réalité vraie. Alors znuzuyen-asen, sekcamen-asen s aqerru-nsen une autre réalité. Lekdeb, simal meqqer, simal yezmer ad iɛeddi, akken qqaren s Iṛumyen. Plus il est grand un mensonge, plus il a des chances de passer. Askiddiben ɣef medden, les caméras ad arrêtin imukaren. Fket-iyi-d amek amukar aql-aɣ deg-s. Nxeddem, je suis un fonctionnaire de la justice, il y a des fois, on a des fichiers de caméra. Il suffit, on a des acembir f udem-is, salam alaikum. Ma yebɣa ad yaker. Devant un juge, yettwali udem-is. Awi-d la preuve. Un avocat stagiaire, il va détruire que llant les caméras, atan d ṣṣeḥ. Win yebɣan ad yaker, yeẓra llant les caméras. Meḥsub ad iruḥ s wudem-is akka, akka, anari, ad asen-d-ixdem un salut à la caméra, s-yini aql-i ad akreɣ, ɣur-wat, aql-i d nekk flan. Mais ils sont cinglés, wigi-agi. Nekk d bakk yettɛeddi irkelli. Bnadem yebɣa ad yexdem lḥaǧa, yeẓra les caméras, ad yerr acembir f udem-is, ad yexdem ṛṛay-is, ruḥ tura keččini prouver-d belli d flan neɣ d flan. Sef dak lxak-wagi, tmesxiren f medden, rran medden d iɣyal, mais d tugdi. Lɣaci sseɣlin-d rrebrab, sseɣlin-d tagdi ɣef lɣaci msakit. Voilà, atan d acu yellan. Ma ulac aɣilif a Mhenna Mɛemmri, tura ur yufan ad d-tiniḍ d acu-t le détail, wasmi i d-convoquin les services, ils ont convoqué atmaten-ik. Oui, alors, yerna tecḍeḍ deg wawal, mi tewteḍ di lmenṣuṣ, tenniḍ les services. Effectivement, mačči d taddart, ce sont des services. Les agents-nsen d les services, effectivement, service. Yenna-yasen-d Monsieur Ǧebbar Samir-agi i watmaten-iw, uriɣ-t-id s tefransist, ad t-id-iniɣ s tefransist, zemreɣ ad t-terjmeɣ s teqbaylit. Yenna-yasen, je vais tuer votre frère, je vais aller à Marseille, je vais l'égorger personnellement. Yenna-yas, ata ad nɣeɣ, d nekk ara yenɣen gma-twen. Imagine, ad s-tiniḍ i watmaten-ik, ma tzemreḍ i tweḥcit yecban tagi, ad tconvoqueḍ atmaten, ad s-tiniḍ gma-twen, ur teẓrim ara 21 sna-agi, ad t-nɣeɣ, ad ruḥeɣ ar Marseille, ad t-zluɣ s ufus-iw. Mais acu yesɛa di lmux-is urgaz yecban wagi? Af awal. Af awal. Abuh lmumnin. C'est incroyable. Yenna-yas, votre frère est un terroriste, nous avons des preuves. Imaginez un comité de village qui a des preuves. Yenna-yas, gma-twen d terroriste, nesɛa ttbut. Wow. Mais pourtant, keččini teffɣeḍ en 2001 avec la vague, le printemps noir. Exactement, exactement. Yiwwas ma bɣiḍ ad d-nawi tadwilt fell-as, il y a à boire, il y a à boire, à manger deg wannect-nni. Ad nuɣal fell-as. Acu terroriste? Ḥeqq Rebbi, izi, icebbeḥ Rebbi laɛmer. Mais bon, c'était un militant du MAK. C'était faux. À l'époque, wagi s-d-yenna-agi, j'étais pas militant du MAK. Ttwalin-iyi xeddmeɣ-d akka di Facebook, je relais un petit peu les idées du MAK. D azref-inu. Umneɣ s timunent tmurt-iw. C'est un débat entre Kabyles. Yerna nekkni s tura, xaṭer zemreɣ ad d-iniɣ nekkni ass-a, le MAK, ur nebɣi ara ad nseyyef ɣef Leqbayel tiktiwin-nneɣ. Nenna-d il va y avoir un référendum. Ad yili un débat d'idées, lɣaci ad mnaqacen, ad hedren s talwit, akka am dans les sociétés modernes, a bu ṛṛay ddem-itt. Win iqennɛen, lɣaci ad votin à bulletin secret, dans une urne, ma tebɣam a lɣaci timunent, ma ur tebɣim ara, d'ailleurs, même Mass Ferḥat yenna-t-id. Yenna-ak lukan deg ad votin s nniya, tili nniya tezdeg, un débat, un vote à bulletin secret. Yenna-ak ma ffɣen-d Leqbayel bɣan ad ilin d Izzayriyen, yenna-ak nekk ad knuɣ. Acu ad d-yernu nnig wannect-agi? Ulac, nekkini, ça m'a séduit. Ufiɣ belli argaz-agi d amagday, c'est un démocrate. Acu ara d-iniɣ? Ad k-d-kemmleɣ. Yenna-yas: votre frère est un raté. Meḥsub-it am akken ilaq akk lɛibad ad ilin am netta i la réussi. Ur ilaq ara ad ilin les ratés. Mais même, moi, je suis pas un raté. Je me considère pas en tout cas comme un raté. J'ai mon parcours, am nekk am medden. Lḥiɣ-d d acu d-lḥiɣ. Mais keččini, a Mhenna, non seulement tu n'es pas un raté, mais tu es un éducateur di Fransa, yeɛni. Tu es un éducateur. Ar la justice n Fransa. Bon, mais bon, maɛlic. Je suis un raté. Ça veut dire, les ratés, ilaq ara akk ad ɛicen. Il y a des ratés, des gens qui se considèrent, yella wacu zeglen di ddunit-nsen. Akka akk medden akka i leḥḥun, yella wacu wwḍen, yella wacu zeglen, yella wacu ɛawden di ddunit-nsen. Mi ɛawden di ddunit-nsen, akka am kečč d aɣrib, akka am nekkini, yella wacu anda wwḍen, yella wacu, c'est normal, c'est la vie. C'est un raté, c'est que les raccourcis. Imagine keččini d atma, keččini, a Mass Racid, ad k-id-convoquer un comité de village, ad ak-d-yini f gma-k ur teẓriḍ ara waḥed acu nsa, gma-k c'est un raté. C'est que kan. Il a été militant RCD dans le passé, il n'a même pas pu se faire élire maire. Yella d ameɣnas n RCD zzman, mani yewweḍ ara maḍi ad yuɣal d lmir. Anda teẓriḍ bɣiɣ ad uɣaleɣ d lmir, neɣ ur bɣiɣ ara. Meḥsub nuhni imexlaq-agi, ma telliḍ deg uparti, ad teṭṭfeḍ leḥkem. Ur bɣiɣ ara. Imi nekk d ameɣnas amecṭuḥ, amar ur yessaweḍ ara lefhama ad iliɣ d lmir, d ayen yessaweḍ, ur tettqadareḍ ara. Atan ulac deg-i. Tettqadareḍ quand même d lɛebd, d amdan. Sik, arǧu kan. Ikemmel-as, yenna-yas, ad t-nenfu si taddart, on va le bannir du village. Le bannir, meḥsub d nnefyan. Ula d yexzu cciṭan, ṣafi 21 sna mi d-nfiɣ iman-iw, acu ara ternum nnefyan? Ulac d acu ara tenfum si taddart, nfiɣ iman-iw, ur urǧiɣ ara i tenfum. Sin akin, il ne remettra plus les pieds au village. Acu ara ggallen-nwen? Ad tbeddel teswiɛt tsertit. Mačči d kunwi ugadeɣ. Xaṭer kunwi, vous êtes des gars, akken qqaren. Ad nuɣal ɣer taddart-iw yiwwas, yerna Bernani, yerna ẓẓleɣ deg-s. Ahan win yeṭṭaɛṣan deg-wen. Ma win yeddan deg-wen ad iqurreɛ abrid. Ça n'existe pas dans les lois algériennes. Déjà, leqwanen n Lezzayer, ça n'existe pas. Seul un juge, un magistrat, yezmer ad iḥeṛṛem yiwen, ileḥḥu ara ɣer umḍiq flan neɣ flan, et encore motivé. Ma d yella winna, di quartier flan, neɣ di taddart flan, ṭṭfen-t, ixdem aya, neɣ xdem aya. Ur xdimeɣ acemma, ya ḥbibi, et tu n'es pas juge. Meɛna deg uqerra-nsen wigi, yuli-asen Ferɛun s aqerru, ils sont dans la toute-puissance. Ils sont à la fois juges, policiers, procureurs, militaires. Ils ont un pouvoir absolu. C'est-à-dire, yezdeɣ-asen Ferɛun, Hitler, Pinochet, yezdeɣ-asen lqeḍ. Voilà. Anda tewweḍ la folie de grandeur n yimdanen-agi-nni, anda Il y a pas de mots, il y a pas de mots. Ulac imeslayen pour accueillir. Yenna-yas, ma d yella ur d-yeṭṭalab ara ssmaḥ si ar azekka, azekka meḥsub ur ẓrin ara balak ur d-yettaṭṭaf ara deg yiḍ-nni di lɣerbi-nni. Non, non, non. Si ar azekka, ma ur d-yeṭṭalab ara ssmaḥ yerna ad yefk lxeṭṭiya, ad t-nenfu si taddart. Rnan tayeḍ, ur yeɛdil ara d yemma-s asmi ihedder. Yemma tewweḍ leɛfu Rebbi aseggas i k-iɛeddan, anebdu i k-iɛeddan, ilindi, rnan-as ur yeɛdil ara d yemma-s asmi ihedder. Gma-agi tellement yif-ihen lefhama s waṭas. Nni-as aḥeqq Rebbi, nekkini aql-i d gma-s, ma ẓriɣ d acu yellan gar yemma-s d mmi-s. Et pourtant d gma-s n tebbuct. Taɛebbuḍt, yiwet taɛebbuḍt. Nni-as wallah ma zemreɣ, nni-as kunwi tkecmem gar ayen yellan gar mmi-s d yemma-s. Wallah, mais ula yemma d yemma, ur yelli wacemma. Yerna ur, en quoi ça regarde, meḥsub yeɛni, aḥeqq Rebbi, même Hitler s timmad-is ma ssekcamen iman-nsen deg wannect-agi. Non, wagi meḥsub wwiɣ-ak-t-id, ad teẓreḍ anda wwḍen imexlaq-agi, anda wwḍen lɛibad-agi-ni, anda acu ten-izedɣen deg uqerru-nsen, yerna ad ttsewwiqen ɣef taddart. C'est de l'incroyable. D ttewḥid, tout simplement. Nekk d yiwen, aql-i ttweḥḥideɣ. Syin ar da, annect-agi irkelli wacu? I wakken ad yi-qeḍɛen, ur ttmeslayeɣ ara ɣef les caméras. Jusqu'à maintenant, awal ur t-id-nnin ara ɣef les caméras. Lmeqsud-nsen d ayagi kan. Il faut créer tout un imbroglio, tagut, rrcac, leɣmam. Akken yeqqar Charles Pasqua, l'affaire dans l'affaire pour oublier la première affaire. Exact, ṣaḥa. Si vous êtes emmerdé par une affaire, il faut créer une affaire dans l'affaire. Si ça ne suffit pas, il faut créer une affaire dans l'affaire, dans l'affaire, jusqu'à ce que personne n'y comprenne plus rien. Voilà. Bon, mais ça m'a pas échappé. D'ailleurs, nniɣ-asen-t-id. J'ai fait un communiqué, j'ai dit, j'ai évoqué annect-agi. Imeslayen-agi n Pasqua, le Marseillais, aql-iyi f temdint-ines. Bon. Atan tura, ɣef wayen yeɛnan amezruy, sin ar da. Xedmeɣ-d snat les vidéos, snat les vidéos i xedmeɣ. Yiwet sfehmeɣ-d annect-agi, tayeḍ rniɣ-tt-id, ɣef les caméras-yagini. Sina tezreɛ daɣenni, dagi ilaq je fais une, ad ḥebseɣ, ad steɛfuɣ ciṭuḥ deg umḍiq-agi, ad steɛfuɣ awal, ad k-t-id-iniɣ. DZ, Amir DZ, ihder fell-asent. Mbeɛd mi d-hedreɣ nekk, parce que llan Leqbayel di le mouvement-ines, fehmen-as, ils sont saisis de l'affaire, ils ont fait leur enquête, parce que sɛan ula d nutni irgazen-nsen, c'était un mouvement, le Rachad, et cetera. Ihder-d fell-asent. Ah, ça devient affaire internationale. Atan lɣaci wen-t-id-iniɣ solennellement. Oh, hedreɣ-ken s Rebbi, rniɣ-ken s nnbi. Ma ssneɣ yiwen n lɛebd n Racad-agi-ni. Amexluq-agi-ni, ma sɛiɣ, almi d asmi i d-yessawel mmi-s n gma si Ṭelyan, akked kra, akked gma si tmurt, akked la famille. Nnan-ak atan Amir DZ ad ihder ɣef les caméras-nni n Tewrirt. Wellah ma ɛelmeɣ s wacemma. Ur zmireɣ ara ad kkseɣ yiwen azref ad d-yemmeslay, yemmeslay-d. Non, c'est normal, am Mhenna, yesɛa wigad ixeddmen yid-s, wwin-d, walan la vidéo-inek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yerna d imɛellmen-nwen i ixeddmen nutni d les islamistes, mačči d nekk tura nruḥ ar wannar n tsertit. Nekk asmi lliɣ zik lliɣ di le RCD, j'étais un démocrate, on était contre, xas taxreḍ pour des raisons évidentes d'évolution, l'histoire a évolué. Eh ben, nekkni d imagdayen, d démocrates, ilelliyen, le MAK, neɣ win i k-yehwan, on est contre un État policier, on est contre les islamistes. D kunwi d imɛellmen-nwen i ixedmen une alliance gouvernementale avec les islamistes. Atan tura ad tkecmeḍ, ad tɣelbeḍ iseggaden, ad tɣelbeḍ iseggaden ifrax. Ruḥ tura, 20 sna ar deffir, ad tḥettbeḍ acḥal yellan lḥiǧabat un peu partout, tura c'est l'inverse. Ilaq ad tḥettbeḍ iqerra ɛeryan ma truḥeḍ di Lezzayer tamaneɣt. Ils ont livré la société. Sxedmen-as un compromis, axten la société, ǧǧet-tt. Kunwi ur ɣ-d-wqir lmeɛna, ǧǧet-aɣ kan Ḥasi Mesɛud, Ḥasi Rmel, l'Algérie utile. Ayen nniḍen, atan, serwet-tt akken i wen-yehwa. Bref, d nutni i yesɛan des liens politiques, nutni i ixedmen des alliances islamistes, nekkni, nekk yiwen n bu yecban, aql-i d winna n yiḍelli i ssnen ma d taddart i yellan, ur yesɛi d acu i ibeddlen, wellah ma ssneɣ amexluq-agi-ni, mais meḥsub s kra n l'occasion yellan, wakken i debblen, wakken i cemten, wakken meḥsub awal-iw, mi ara icemten akkenni, awal-iw ad as-ineɣ s wazal, ad yuɣal d ulac. Wellah ma tzemrem ad teṭṭfem awal-iw, ad awen-t-id-iniɣ ihi. Yerna, ad awen-t-id-iniɣ, ḥeqq Rebbi, asmi d nekkini kan i teɛna, xedmem-d les déclarations, tergmem-iyi-d, tewtem-d deg-i, ass-nni wwiɣ-tt-id. D nekk i ken-inin lwaǧeb. Yerna d lwaǧeb-iw, d taddart-iw. Sɛiɣ azref. J'ai le droit de m'inquiéter sur mon village. Voilà, je le porte deg idammen-iw, am tmurt-iw akk n Leqbayel en général. Mais taddart, c'est plus sacré que ça. Voilà, c'est une entité qui nous habite. Mais asmi d-convoqué atmaten-iw, weltma, ass-nni ahan ad wen-t-id-iniɣ. Aḥerremram, azerremram. Jmaɛ liman a Rebbi, gar yid-wen a yiwen ar d ad iɛeddi di lɛella n wayeḍ. Vous avez franchi le Rubicon. Ulac lmujrima nnig tagini, tconvoquim tameṭṭut, testḥim ara. Tconvoquim atmaten ur ẓrin ara gma-tsen 21 sna. Aql-i d nekk, hedret didi. Ad tmenasim de mort ar wudem n watmaten-iw. À côté, dinna kan ar tama-nni, 10, 20 lmitrat la lassas n zik. Vous êtes bien inspiré. Uqbel ad tkemmleḍ, anda wamsi s telqayt-nni ɣef taluft-agi n lkamira, parce que c'est très grave. Yerbeḥ. Ce qui s'est passé. Tura ad d-nawi akk les caméras ma tebɣiḍ. Ḥku-aɣ-d amezruy n usqamu n taddart-agi, n comité de village, amezruy-ines. Alors, qbel ma, yerbeḥ. Alors, amezruy n comité de village. Un comité de village, tzemreḍ ad d-taruḍ fell-as taktabt. Zemreɣ ad d-aruɣ fell-as taktabt, ma bɣiɣ. Meɛna ad t-id-nawi akkagi cwiya s uɣiwel. Comité de village, la notion de comité de village, tajmaɛt, nekkni neqqar-as tajmaɛt n taddart, elle a évolué au fil de l'histoire. Tella uqbel ad d-tekcem Fransa, tella, c'est une institution démocratique. Tsemma taddart, tajmaɛt taddart, tesɛa lzem. Anwa i s-ilezmen? D at taddart. Amek xeddmen wat taddart? Mkul axxam ad d-yefk ṭṭamen-ines, qqaren-as ṭṭamen. Win ara ten-iḍemnen. C'est le principe du député, tura. C'est exactement la même chose. Taddart n Leqbayel, c'est une petite république. C'est un parlement, c'est un régime parlementaire. Donc, yal axxam ad d-yefk ṭṭamen-ines. Ṭṭemman-nni ttnejmaɛen d iderma. Tsemma akken zedɣen di taddart, akken zedɣen ccɣel les quartiers, am nekkni, llant tlata iderma. Adrum n At Ɛisa Waɛli, dɣa atan di tqerɛet n At Ɛisa Waɛli, ad taliḍ ciṭ d asawen-nni, adrum n At Yeḥya Ubrahim, dɣa atan di taqerɛet n At Yeḥya Ubrahim, sɛan même tajmaɛt-nsen, qqaren-as tajmaɛt At Yeḥya Ubrahim, sin akin d At Ɛli Umeddur, Tajmaɛt At Ɛli Umeddur, d'ailleurs, tajmaɛt Uculi, à côté, parce que Iculiyen ttekkin deg udrum n At Ɛli Umeddur. Tella tiderma-yagi ttemlilin s ṭṭemman-nsen. Adrum yesɛan akter n ṭṭemman, i yesɛan aṭas n ṭṭemmanat fiyaḍ, seg-sen i d-yetteffeɣ lamin n taddart, l'exécutif. C'était un régime démocratique, quand même avec ses défauts, parce que lawan-nni, iderma tettaweḍ des fois, lawan d-isqal ṣṣfuf, taṣfit. Kul yiwen amek i, mais le principe, il est le même. Asmi d-tekcem Fransa, tufa-d effectivement lǧehd akk aqbayli yezmer ad yemmet ɣef taddart-is, ɣef nnif-is, ɣef lɛerc-is. Mais à la base, c'est qui gagne parce qu'il y a une adhésion. Il y a une cohésion. C'est qui la cohésion sociale? Mačči d les camarades de la cohésion ad uɣaleɣ fell-as. Parce que tura le comité qui ixeddem de la cohésion sociale. C'est une blague. Maɛlic. I sinna, asmi d-tekcem Fransa, walan pour contrecarrer le pouvoir, lǧehd-agi n tudrin, skecmen-asen-d lqeggad, lqayed, le caïd. Lqayed d imeẓẓuɣen, d allen, c'est un contre-pouvoir. D imeẓẓuɣen, d allen, gar ifassen l'administration, lidara, listiɛmar. Les indicateurs, am les indicateurs n tura. Exactement, plus que ça. Yesɛa même un pouvoir ad iruḥ ar iǧadarmiyen, à l'administrateur, ad s-yini flan yeqqar akka, yeqqar akka, azekka ad ruḥen ad t-refden. Akka am tura. Akka am tura, yalla BRI, yerda ad refden yiwen ad t-cleqfen. Exactement, c'est l'histoire qui se répète. Donc, ils ont hérité les mêmes comportements que les colons français. Exactement. Aǧu kan ad k-in-awḍeɣ l'historique n tejmaɛt di taddart-iw. C'est important. Yak zemreɣ ad d-aruɣ fell-as taktabt, mi ad xedmeɣ kan les grands chapitres. Sinna, telḥa akken, pendant tout le temps n listiɛmar, il y avait deux pouvoirs, mais parallèles. La lqeyyad, ula d kra n tfamilin, des fois, ddat d Iṛumyen, ils font le travail lqeyyad, sans être des caïds. Nekkni, di twacult-iw, nesɛa lqayed. D yiwen, d'ailleurs, c'est lqeyyad n At Yiraten, lqayed Turit, lqayed At Mɛemmer, Ismaɛil At Mɛemmer. Ad k-t-id-iniɣ tout de suite, même si je vais pas faire des amis, maɛlic. Mais par honnêteté intellectuelle, j'en suis pas fier. Je le renie. D aɛekkaz gar ifassen uṛumi. C'est un ancêtre, mais cwi kan, heureusement, di lgirra n Lezzayer, kkren-d yergazen, tekker-d tsuta n yergazen, tekker-d tsuta n yergazen, kksen ddnub-nni, mḥan tacmat-nni n lqeyyad. Gar-asen arraw n warraw-is. Ismaɛil At Mɛemmer d mmi-s n mmi-s n lqayed-agi, Saɛid Umɛemmer d mmi-s n mmi-s n lqayed-agi, ils ont combattu. D imjuhad, ur ṭṭifen ara leslaḥ, mais c'est des membres de l'OS FLN, d imjuhad. Gma Ɛacur Bwakli, d ccahid, d ccuhada, mmuten s leslaḥ, nɣan-ten Iṛumyen. Mḥan ddeɛwessu-nni, tacmat-nni, i sen-d-yeǧǧa lqayed. Même si après Lezzayer, par un truchement des choses, Lezzayer texdeɛ la révolution, l'actuel pouvoir algérien, yexdeɛ la révolution algérienne. Yewwi-d lɛibad i yeddan yid-s, xedɛen idammen n ccuhada-nni. Widak i ixeddmen d le pouvoir-agi, eh ben, ils ont trahi, ils ont trahi ddem n ccuhada. Ddan avec des gens qui ont fait un coup d'État à la révolution algérienne, wamma ur d-nettaweḍ ara ar dagi, wamma ur d-nettaweḍ ara anda yiwen, am Ǧebbar Samir, ad yettgalla, ad yezlu, ad ikonvoki arraw n lmujahidin, atmaten n ccahid. Ttewḥid-ik a Sidi Ṛebbi. Si c'est pas de la traîtrise-agi, d acu-tt? Mu yexdar idammen n ccuhada, d acu-tt wagi? Tuɣal-d almi ddin, nuɣal-d, l'histoire se répète, nuɣal almi d ddula-nni n Fransa, ddula-nni n lqeyyad. Eh ben, voilà. Atan, comment les traîtres se rejoignent. Yerna mačči d la faute-nsen, parce que nutni yewwi-ten weɣrum, yewwi-ten uɛebbuḍ. Qqaren-ak beddlen adrum s weɣrum. Mais bon, bref, wagi wwiɣ-ak-t-id. Sinon, après l'indépendance, dinna di taddart-nneɣ, aneggaru n les comités de village, yezmer ad d-tiniḍ iwehha akka la tradition-nni n ṭṭemmanat, d win n Qasi Saɛid Ulhadi. Asmi i iruḥ, après, kecmen-t-id le FLN, ma tecfiḍ. Après la fin des années 60, début des années 70, avec le boumédienisme, les comités de village étaient squattés, étaient noyautés par les, uɣalen d'ailleurs d lqasma n le FLN, tout simplement. Avec le temps, ciṭuḥ, ciṭuḥ, almi uɣalen d lqasma n le FLN. Akken almi d 89, l'avènement-nni de pseudo-démocratie, almi d imir-nni, ma akken i d-yekcem Ayt Ḥmed, la démocratie, yukli, ma tecfiḍ, le RCD yeṭṭef les communes, Ayt Ḥmed yefka-d le mot d'ordre, il faut investir les comités de village. Donc, les militants FFS kecmen en masse le comité de village Tourirt pour les contrecarrer, parce que c'est un pouvoir, le pouvoir se méfie des partis démocrates, notamment du FFS. Skecmen-asen des agents du DRS. Ils ont noyauté, bac ad ẓren d acu yettmeslayen daxel-nni, d acu yellan. Tfehmeḍ? Donc, Pendant la décennie noire-nni, il y avait un mélange de militants. Déjà, après, llan widak meḥsub des tiers tteddun kan akkagini, umnen. Mais le gros, les militants, le FFS akked DRS, i yeṭṭfen le comité de village-nni. Almi 2001, mi akkenni wwin-at, yexdem deg-neɣ Bouteflika afernas. Après, les militants n l'FFS jebden iman-nsen, seg yimir-nni i d-ssersen yiwen n DRS, Jaɛfer, yeṭṭef-itt almi 2014, 2015, almi ma akka il y avait la crise de renouvellement du régime, le DRS i yeṭṭfen direct. C'est un agent du DRS, officier du DRS, certes, vous, je le connais très bien, connais très bien parce que taddart-iw, ẓriɣ, isem-is a Mhenna? Isem-is Jaɛfer. Mais pour l'instant, ur terzi ara taluft-agi, ur d-nessekcam ara ar tlemmast, ẓran medden à qui je pense, ẓran medden d netta i d-ixedmen l'association-agi périphérique di Paris. Iceggeɛ-d irgazen-is ar din, ils ont créé une association satellite d'appoint i taddart. Nutni, ils ont des projets, ttwalin ar zdat. Sina, le village yeqqim akken ciṭuḥ, plus ou moins, il y avait des essais, parce que le régime, il a essayé de se restructurer, am akken ur yeddir, ur yemmut Bouteflika, amek akkenni. Asmi il y avait un temps de latence, dinna, les citoyens, kan xedmen un comité de village. C'est un comité de village neutre. Dinna, après, ttceggiɛen, asmi d-yuɣal, le régime s'est restructuré, meḥsub le comité de village, zeɛma ad d-tiniḍ l'histoire-ines, amezruy-ines, exactement à l'image du régime algérien, de son évolution. Il est vraiment, il y a des parallèles extraordinaires. Sina, après, ceggɛen-d arbaɛ-agi-nni, Ǧebbar Samir, Malek Mustafa, Moudoud Ali, Caɛban, Urbatu, et cetera. Ils ont, kecmen-d d'abord cwiṭ cwiṭ. D'abord, ils ont noyauté, ẓan c'est des rois de l'entrisme. Sina, imezwura-nni msakit i d-ixedmen s nniya-nsen, ẓẓaẓayen-ten ar tewwurt, ẓẓaẓayen-ten ar tewwurt, almi wwin berra. D'abord, ils ont parachutage, noyautage, entrisme, exclusion des membres originaux. Les membres d'origine n taddart, ssufɣen-ten, ufan-d iman-nsen berra, tura hni la ttsewwiqen akken i sen-yehwa. Les actions-nsen, wigad-agi-nni, l'actuel comité, mi ṭṭfen le comité de village, après, nutni xeddmen par cooptation. Ad ruḥen à l'assemblée n taddart, ad jemɛen lɣaci, ad jemɛen imeddukal-nsen. Parce que c'est tout un réseau. Imeddukal-nsen, arraw xalti-nsen, arraw n wihin, arraw n wihin, ad jemɛen 50, 60 medden, a lɣaci ma tqeblem, wa, neqbel-iken, ad sen-wten afus. Attan la démocratie ɣur-sen. Comment ils se targuent d'avoir été élus démocratiquement. Ttun belli que les élections démocratiques supposent deux préalables. Tazwara ad ilin xersum sin neɣ tlata lɛibad en compétition, ma mačči d lɛibad, les listes. Ad ilint snat neɣ tlata les listes en compétition. Tayeḍ-nni nniḍen, ilaq le vote ad yili bulletin secret. Dinna, tzemreḍ ad d-tiniḍ, ah oui, je suis élu démocratiquement. Mais ma d yella, truḥeḍ kečč d'abord teṭṭfeḍ akersiw, teqqimeḍ ɣef umekkan, umbeɛd tjemɛeḍ-d imeddukal-ik, tenniḍ-asen ma qeblen ad refden ifassen-nsen. Wagi isem-is d akellex, c'est un simulacre. D tmesxir, tmesxireḍ ɣef lɣaci. A Mass Malek, a Monsieur Malek Mustapha, tu n'es pas élu démocratiquement, tu n'es pas légitime. Yerna ad k-d-rnuɣ amek ils sont pas légitimes à un autre niveau. Segmi wwḍen ar leḥkem bac ad xedmen allégeance exactement i le pouvoir-nni d-iceggan, ils ont déposé les statuts, xedmen le comité-nni-nsen, c'est une association loi 1901. Donc, dans la légalité, imexlaq-agi, c'est une association légalement. Ils n'ont pas le droit ad hedren s yisem n taddart. Ils ont le droit ad hedren s yisem n les adhérents n l'association-nsen. D acu yellan les membres d'une association? Llan les membres fondateurs, ma xedmeḍ akken anejmuɛ n amezwaru, ad txedmeḍ la liste, ad tt-tefkeḍ avec les statuts. Snat les associations ad xedmeɣ di taddart. Je sais comment ça se passe. Lqanun ur ibeddel ara. Ad tefkeḍ la liste-nni, ad tsedduḍ ɣer les statuts, ad tmarkiḍ les statuts-inek d acu ara txedmeḍ, et cetera. Acu meḥsub n leqdic-ik, ad tmarkiḍ dinna les actions-inek. Umbeɛd llan les membres actifs, umbeɛd ad d-rnun ɣur-k des membres, ils vont adhérer, ils sont actifs, ad xeddmen deg waya, ad qeddcen deg waya. Ma d yella c'est une association culturelle, yiwen ad yekkat ṭṭbel, yiwen yekkat ibendayer, yiwen ad yettdisini, yiwen ad ixeddem les relations, et cetera. U llan une troisième composante des membres d'une association, les membres d'honneur. Meḥsub des gens bienfaiteurs, des membres d'honneur, ur nezmir ad qedcen di yal ass, ttɛawanen s lemdad, ur nezmir ad tplasiḍ une assemblée générale, ma qeblen flan ad yili membre d'honneur. Ur nessaweḍ ara ar din, yeɛni, c'est les membres fondateurs, les membres actifs. Donc, lɛibad-agi-ni, yerna normalement l'association, les statuts-ines ad ilin affichés publics. Ad ẓren medden anwa i yettekkin di l'association-agi. Ils parlent au nom de leurs adhérents. Nutni, s lekdeb, s ukellex, s tkerkas, qelben-tt, ad nettmeslay s yisem n taddart. Alors que dans la légalité, di lqanun, ce n'est qu'une association, loi 1901, à la sauce algérienne, bien sûr, hein, loi 1901. Voilà. Di les actions-nsen, yerna d-iniɣ yiwet lḥaǧa, le comité-agi ad terwuḍ taḍsa a Mass Racid. Écoute bien, wagi ad k-yesban iman-nsen le comité, yiwen deg-sen ur yezdiɣ ara taddart. Il représente taddart, yiwen deg-sen ur yettɛic ara les problèmes n taddart. Zedɣen di Larebɛa, zedɣen di Tizi Wezzu. I merra. Widak izedɣen di taddart, ils n'ont aucun, msakit ttekkin kan akkagi ciṭuḥ, ils n'ont aucun pouvoir de décision. D rebɛa-yagi qui ont pouvoir. Ḥamiti Muḥend izdeɣ di Larebɛa. Mudud Ali izdeɣ di Larebɛa. Meṣṭafa di Larebɛa. Ǧebbar Samir di Tizi Wezzu. Même pas di Larebɛa. Ilul-d di Tizi Wezzu, yekker di Tizi Wezzu, almi d melmi kan i d-yettali ar dagi ɣer Larebɛa. Melmi kan ssnen medden. Ur yessin ara même pas les problèmes, lḥerma n taddart, nniya n taddart, les repères, les valeurs. Yesɛa d'autres valeurs, Tizi Wezzu, temdint. Bon, après, laṣel-is, d laṣel-is kan i tura meqqren. Ur tjahlem. Wigad-agi lecɣal-nsen tura ass-agi, le programme-nsen imexlaq-agi, convocation de citoyens, uɣalen d la SAS, uɣalen d lqeyyad, menace. Wwḍen almi meskin yiwen, nniɣ-ak, ssufɣen-t-id seg uxxam-is, acu kan la tettmeslayeḍ di lqahwa, teqqareḍ belli général Ǧebbar i yessenkren times di tmurt n Leqbayel. Xedmeɣ-d une déclaration là-dessus. Yiwen d imeddukal-iw, msakit, sḥaḥayen medden. Kecmen-asen, sseɣlin-d fell-asen deg uqerra-nsen, bu ṭerṭar deg uqerra-nsen, belli katan zemren ad capturin le Facebook-inek, ad ẓren ukud theddreḍ, wihin tin, lɣaci ugaden msakit. Ils ont choisi des pseudonymes, s tuffra i ttmeslayen yid-i. Anda tewweḍ liḥala en 2022, ɛaǧaba, di tmurt n Lezzayer, tag nefka acḥal d irgazen, acḥal i yemmuten, acḥal neɛteb, bac ad s-d-nɛawed s wadda. On est retombé pire que pendant le colonialisme. Pire. Wallah ma xedmen annect-agi Iṛumyen. Deg-neɣ, aha. Les exclusions, nekkini ḥqa ttuɣ, après xedmen-d anejmuɛ. Alors, ça c'est le pompon. Deg yiwet n l'Assemblée Générale liquidée, xedmen-d le bilan moral et financier, premier point, deuxième point, Mhenna Mammeri, ad nessufeɣ si Tewfiq. D'ailleurs, xedmeɣ-d une vidéo rien que sur ça. Ssufɣen-iyi si Tewfiq. C'est de l'exclusion. La pensée moderne, si Tewfiq, le bannissement. D'ailleurs, dans le droit international, c'est interdit. Ẓran ara belli zemreɣ ad ten-nessiwḍeɣ. Mais bon, l'embrigadement, l'espionnage, sseɣlin f taddart, les mouchards, ssawḍen-d, yerna ssnen-ten medden, yerna wen-d-iniɣ wigad i k-yessin lexbar, ḥeqq Rebbi ad ken-ssnen akk. Il y a des jeunes qui je suis, wallah, ar iyi-d-fkan akk ismawen-nwen, mais nekkini mmi-s n tfamilt. Mačči d kunwi, kunwi d les 7 et les 8. Kunwi, meḥsub, mačči d, sɛiɣ leqder parce que teznuzuyem atmaten-nwen, vous ne méritez pas le respect. Imi wen-nniɣ d les 7 et les 8, parce que ḥesben-ken acu ad ken-id-iṣaḥen. D acu, ẓran-ken akk wat taddart, azekka ad tɛeddi tallit-agi. Mi isem-nwen ad d-yeggri. Ɣur-wat, ha, tarix yettbeddil. D annect-agi i sen-qqareɣ, d ulaqer ad sɛun leɛqel, ma gganen deg yiḍ, ad ttxemmimen, parce que amezruy mačči akka yeqqim. Fransa teqqim 132 ans, tuɣal teffeɣ. Donc, ihi, taswiɛt am tagi, ilaq ad d-rren naḍar. Surtout daɣen, ura d ssrabes-agi iqbayliyen i yellan d nitni i yeṭṭfen les services, tqacuct tameqqraḥat. Ilaq ad muqlen amek akka ad d-awin les valeurs kabyles ar Lezzayer. Mačči d les valeurs kabyles a yerẓen, a rekḍen, a rekḍen akka tura. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɛlaya tazdayt, ɛlaya yekka-d sennig leḥwari. Slam siweḍ-as i yemma, in-as lḥebs yegguni, in-as gma i d-yessenzen. Allah, Allah, ma truḍ fell-as neɣ fell-i ay ayetma. In-as gma i d-yessenzen. Allah, Allah, ma truḍ fell-as neɣ fell-i ay ayetma. Alors, tura nuhni, lɣaci ilaq ad ẓren belli imexlaq-agi, lɛibad-agi-ni, kkaten akk yes-s wakken ad awḍen lebɣi-nsen. Merɣub-nsen d les caméras. Bedden-d ɣef snat leḥwayeǧ. Les caméras, ad ɛassen fell-as, ad tt-ssersent-id. Tis snat, iṣurdiyen. Ad uɣaleɣ ar winna tikini iṣurdiyen s telqay. Justement, a Mhenna, bɣiɣ ad uɣaleɣ, qbel ad uɣaleɣ s iṣurdiyen, ad nmuqel tura tamsakit les caméras, d acu d iswi-nsen, d acu d iswi? Din akin tteddu. Slam siweḍ-as i yemma, in-as lḥebs yegguni, in-as gma i d